Odokké sé kato finally loge loge active danka. Roi channel strike pori gol. Sé kato. Émpila ami content ém use pé lagima, content ém use dagma aipé luposumílo aidak. So kapé réngama, Babun Medok YouTube channel sokké appíng kumríksudung. Sodiya tokké dubori bodung gelang video kané takam réngama, odokké silo ngo Tinigoriya sé dung, okkom idun émyémílo Kajol Narokké channel dok Sekai bí official music video dém, apong apong émnam dém malíktak émna. Pundaggom sin response émpak ayo bimang émna strike ko bibi pote émna goktak. Odokké strike ém kapé bidon édém appídém nolum léngkan biyé. So video dém start omara panu viewers kídí dé please like, comment, share and subscribe panam dém ikpan si okangol video sém start bomlapé. And also press this bell icon. Odokké méyum bí phone kamdak, keibar ko phone kan no? Ngo phone nam dém dubar tinbar ko phone ka, odokké ekbar ko receive dak gai, receive map dungai. Odokké ekbar do receive dak do ngo lukana, ngo video dém, official video dém delete bilang ko émdak do, odokké bí katikang. Odokké aru lekon nu dak do mane tinibar ko odokké hin ningka ko do block lo borai danto bo loge loge. Odokké ngo sin supak ningkal kapoi okko bam yaji aidak aimang lupasunam dé aidagi. Odokké ngo supak phone kal kapoi, odokké ngolu agom dém talla bí delete dikhubo pare. So phone popé. Hello. Nokké tani dé kamane? Odokké phone dém receive dagai, nolu appíngé tattopé call recording dém, odokké lupoi sumang, direct pé phone dém katipakto. Odokké bíkké channel do alla létak je Sekai bí, mane nokké video dok clip ém use daggom direct pé copyright strike ém biyo kamna na. Émpigela tattopéna. No, mane clip mane okodém clip ém dona, tukura tukura ngo kopé use nam dém clip ém dona. Ako full video dém no use lalétak, ngolu gongké dém mabon na, supak mane apong apong dém mabo, oinom sin no use lalétak, édémpé channel ektang ko no bonai lama. Émdokol no channel dém solai lai lab kama, nok channel dé strike papéng namana baro. So, supak strike ém kabido je édém nolum ngo léngkan bipé. Agotpé ngolu Google dok gígela YouTube Studio na search pai, odokké séki mobile sé nínam kédé pila kédé kosto padung, odokké YouTube Studio dém no login po pai. Odokké youtubestudio.com na search dak loge loge so login émna lendak, login dém no tipilíngmílo sémpé Chrome browser dok open ye. Odokké supak ngolu gípai copyright dopé, copyright dokolo no C émna dudak, C dém ngolu tipi pai. Odo totally nokké dok édík video use tak ji, séko séko use tan appí dé lena bam danye. Odokké video dém ngo kangkano bonai tungai, émpigela mor dokko mor dok kangkanopé video kídí katokumang. Émpila silok video sé adang adura pakkang, kintu processing dém kapka bipadak ji odok ajjoko duna dém ngo nolum léngkan bipé, sémmíng édém nolu kanam dé. Odokké kangkanopé ekdin akon ngo nolu kapé strike video ji édém ararupé kinné dang mílo ngom comment toka, odok kangkano bonai biyé, sé ngoluké complete kaba agéré. Odokké sé kato finally loge loge active danka. Roi channel strike pori gol. Sé kato. Émpila ami content ém use pé lagima, content ém use dagma aipé luposumílo aidak.